Ang choice ng barkada ko. Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Kumusta po kamo gabo? Mga tugang, welcome po sa programang Aramon Yato digdi po sa DCGB. Para po sa mga misis ng tahanan, ang pagluto tabi, siram-siraman, tanganing magustuhan. Okay yung sabi ni Pading Mark. Ang pagluluto ay sarap-sarapan ng mapremyuhan. Yeah. Sa mga misis man kaya, no, pag linipipremyuhan man, gari mabablo yun man ang pagkatsanglag, buda ang pagkagulaan. Bueno, mga tugang lang po kitang 11 o'clock in the morning, si Pading Mar, may lakaw na importante. Ngunyan sabing aldaw, kaya kita ko na po mag-iribahan sa laog tabi in perang minutos na lang, 20 minutos, hindi po mga tugang sa tuya na programa. Kumusta po kita kabos? Kamutabi na may mga birthday ngunyan, happy birthday. So may mga travel tabi dyan, kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo. Sa newsroom, si Ate Angel. Buda si Jerome sa Facebook Live at saka si Shara sa tuyang programming coordination. Buda sa iba pa sa social media platform hanggang po kitang alas 4 nin hapo ay alas 4 alas 11 nin pagkauto. Pag alas 11 po mantabayanan ang DTI pag 11 DTI black time tabayang kang DTI DNR yan kita na ko ni madam na ating Madam Ansi Lapin ko. Opisina tabi mga tugang kang DNR, Department of Environment and Natural Resources. Alright? Sige, aramon tanaw mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay ba ang Mega Force Patrol nasa linya. Mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Good morning, come in. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga para at tabay. Sa dagdag natong bareta sa gabos na opisina di gobyerno, ang red tape must be replaced with a red carpet. Initabi dito ang makahulugan na tugon umano ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Bagay na iyo ang tigpapakusugman ngunyan kaining anta. Aha. Oh, nawara si Joshua. Nawara si Joshua, na red tape si Joshua. Aram mo ang istorya ang origin kang red tape? Kung nata inapod iya na red tape, may history yan Mas may history yan mga tugang kan mga panahon. Kung nata inapod iya na red tape. Ang mga journalism students, pag-iradalan yan, red tape. Diba? Ang history kang red tape. Okay na si Joshua? Nawala? Ay, pangyari kay Joshua. Yung kaya siya sa Arta, may negatin rin siya kang, ito, okay na, ito na. Tapodang ko daw si Joshua Lugod. Yaon digdi si Joshua Bino, mas maray na. Natanang putol daw ang signal ni Joshua. Tabi, hay na naman laki daw yun. Garo, kuryaon siya sa City Hall. Reparong sa City Hall yan. Alright, sige daw. Aramon ta daw ang report. Hello Joshua, come in. Red tape? Na-red tape ka. Madali lang. Tamachins microphone ako. Madali lang ata. Masali na kitang mikropono para marayaan sa tuya na audio. Alright, come in Joshua, go. Yes, anyway, VP, sa gabos na opisina di gobyerno, red tape must be replaced with a red carpet. Aha. Ini ang tugon umano ni Presidente Bongbong Marcos. Bagay na iyo ang tigpapakusugmon yan kaining Anti-Red Tape Authority o tigapon sa bagang ARTA. Patakod kay ni Tadi G.P. Henry. Yaon mismo digdi sa Legazpi City. Ining si Secretary Ernesto Perez. Siya ang Director General kaining Anti-Red Tape Authority. Aha. Kung siya mo niya ARTA?
Yung meaning kang ARTA, Anti-Red Tape Authority. ARTA. Yes. Yan. Ah. Baka may ARTA law. Ade? Meron. Okay. Ganyan. Oo. And katakot din ikaw yan, napagbisita kang sekretaryo, yaon siya ngunyan digdi sa City Hall, kahampang tabi BPN rin sa mga kapitan sa Bilog na Syudad kan Legazpi, mula si Mayor Jersal, Vice Mayor Bobby Cristobal, as in iba pang mga elehidos. Katayuhan kan aktibidad na digdi sa syudad, iyon tahan nang mas mapahiwas, as in mas nakul ang makaisi, as in mas pang mapakusog ang implementasyon kaining Republic Act 11032 o ining tigapod na Artalo. Nanoveto tabi kay ni BP Henry, gibuhon na mas epesyente as in marabas ang dalagan kan serbisyo kan gobyerno para sa tao. As in harayo sa mga fixers, considering kayan, harayo man sa posibilidad din korupsyon. Sa pagkataong doon ni Secretary Perez, ang pagtanggal sa red tape na initabing BP Henry ining mga fixers as in iba pang mga kabulastugan sa opisina ng gobyerno, pero ini sa 8th Development Agenda kan Presidente. Parte ini kan ikapito, ining tigapod na bureaucratic efficiency. Kung kaya sa ngunyan, nagdelibo talaga ining Anti-Red Tape Authority, tanganin ng mas maipasabot sa publiko kung ano ang nasisakupan kay ining naunang bita ng batas. Apoy na kayan sabi BP, ang syudad kan Legazpi, tatauanin na komendasyon, ganyan na pagkaga, ni Secretary Perez mismo, Ay, wow. ating bilog na ARTA. Dahil sa kadakol-dakol na mga local government unit sa bilog na nasyon, ika-24 ang syudad kan Legazpi, sa nag-implementar na kaining e-boss, Electronic Business One-Stop Shop, kung saan kumbaga digitalized na tabi BP Henry, mas pinadali na ang arinman na transaksyon kan sarong Pilipino sa arinman na opisina kan gobyerno, halimbawa man digdi sa laog kan City Hall. Kung kaya inian saro sa highlight kan pagbisita kan sekretary niya na pagkaaga, tauwanin magkakanig kung pagbitbit ang syudad kan Legazpi na medyo advanced naman pag-abot sa implementasyon kan manlain-lain na government services. Okay. Na So, kumusta da ang red tape sa Pilipinas? May ditang tinakurampan pa o ano? Kumusta da? Sa ipabipita kasubago, welcome remarks daw, initial message na pa lang. Pagkatapos ka na seremonya, may press conference na mangyayari na pwedeng ma-yapot ka na members ka na media. Pero syempre, dahil pa man masyadong nawawara, pero at least palit-lit na inibiti Henry pitatap yan at Anti-Red Tape Authority. Pero nga nila sa makakatabang para mabawasan ang mga fixers, ang mga korupsyon sa government offices, ining implementasyon kan e-boss o kaya Electronic Business One-Stop Shop. IBOS? E-boss. Electronic Business One-Stop Shop. IBOS man ang pala. IBOS. Sila makaisip lamang ki Pinuso. Binutong. Pero at least magayunon man iyan na ang Legazpi na-recognize na may mga effort tungkol sa ARTA advocacy. Ang syudad kan Legazpi BP Henry, ika-24 sa bilog na nasyon, na nag-implement na kan mga full implementation, tangali ng malabanan ang red tape sa mga opisina kan gobyerno. Ayun. IBOS. E-boss. Ayos man Ayos. So, yan tabi BP Henry, na initial na Nagpatagos pa mo niya ng ururon dyan? Sige, pang ururon dyan. May programa. Okay. Maghapon yan? Ma-end siguro ini by 12. Ayan, okay. Sa Sige. nakalag sa program. Iyo. Anong oras ang press con? Pagkatapos pa. Iyo, pero tatimingan mo so newscast na alas 12, adi. Adi. Pag-ibuhan kita, adi. Ano? Pag-ibuhan taman kita, adi. Yo. Ikaw nang balakaan. Dakula ka na, tatao ka na kaan. Yo. Pagdakulan, tataw na magkuhan yan. Ano yan? Draw discarte lamang. Okay? Okay. Sige. Vicente,
Mayor G. Rosal, Vice Mayor Bobby Cristobal, and so leader May man mga ng barangay. government agency dyan, tabi Diyos ba na iba? Ah, Ibang government agency ngayon, mga regional directors, mga taga LGU lang? LG lang ini, City Hall, Yan. so DPLO, so opisina ka na Mayor, Vice Mayor, so ipapabibendry, buda ang participants talaga ngunyan sa event. So, mga kapitan sa bilog na syudad. Yan. Okay. Okay. Sige. Live, digdi sa Legazpi City Hall o Imata sa Mobile, Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwa. So yan tabi, mga tugang. Oras natin, 11 bago mag-alas 11. Yan kaya naarta na iyan. Haloy na iyan na pig-implementar mga tugang sa tuya tabi na palibot. Kaya lang yung nga na yan ang kwanta, yung nga na yan ang problema ang red tape tabi din nahali. Pag sinabi kayang red tape, iyan po sa mga iyan po sa mga aktibidades diyan sa transaksyon sa gobyerno na nakapagpapahaloy sa pag-deliver kang kan serbisyo publiko, di ba? Kaya nga ni iyan tabi, so ang red tape to sarong idiomatic na minarepresentar mga tugang sa regulations or conformity to formal rules or standards which are claimed to be excessive, rigid, or redundant, or to bureaucracy claimed to hinder or prevent action of decision making. So nakapagpapaluya mga tugang sa pag-deliver tabi kang basic services, ha. Iyan ang kwanta, iyan ang iyan actually ang kwan diyan, ang problema diyan. Pag-abot mga tugang sa mga concerns na iyan. Kaya po pag dakol ngayon ang red tape sa sangakan gobyerno, aluyo nun tabi ang serbisyo kayan. Di ba? Medyo aloy mga tugang ang serbisyo kayan na pwedeng makadeliver tabi sa mga kababayan niya to. Kaya nga ni, pigtatanggal iyan na mga red tape ngayon, bureaucratic red tape o ano man tabi ang apod ka iyan, tayan mga tugang, tangani na maibitaran ang makadeliver kiserbisyo tabi sa mga namanuaan. Kaya, buda, mas magayo na, ang serbisyo, mas mapadali. Kan panahon, iyan tabi na pig-apod na red tape na iyan, Korean history yan takang panahon da duman sa Europe, mga sa Spain, etc. Ang mga transaksyon kang gobyerno, pigbubugtakan ki ribbon na red. Kung sabihin, pagbubugtakan ki ribbon na red, importante itong komunikasyon na para mas madali makadeliver ang komunikasyon sa mga residente sindakan mga panahon. O kaya lang iyon na yan, iba na sunaging meaning, naging kwan lugod, naging mga bagay-bagay na nakakaulang lugod sa pag-deliver ng basic services sa satuya tabi na mga kababayan. Kaya baga dyan mariparo mo sa gobyerno, pag makaskas baga ang serbisyo, maugmahon kita, di ba? Pero tabi kung kwan, pero nga ni kung ang serbisyo haloy, salbatana. Inda kuno rin da mo papakas ang problema kay sa tuyang kadakultang ng mga kwan, dakulong baga kita ki mga dakulong kita ki mga requirements, mga tugang na yan nga ni na ID, na hagadan ka ki ID, no? Yan na hagadan kang ID, kaya nga ni bagay ko kita ki national ID system para sarukutan sa mga paagi, para mga tugang mapakaskas ang serbisyo sa satuya tabi na mga kababayan, pag-abot tabi na pag-abot tabi kang panahon. Alagad ang problema sa mga government, sa mga agencies na dapat. Ayan baga, daing pirma, isi-swipe mo yan sa sarong data para mailing mo sa imong data pag-abot mga tugang sa araw ka na bagay. Kaya lang ang problema di nga po yan, mga tugang, mas napapahaloy tabi ang serbisyo. Sana maiwasan yan tabi na mga artan ayan na mga, kaya nga ni ang grupo anti-red tape, di ba? Authority. Para mas makapakaskas ang serbisyo sa tuyang gobyerno. Okay? O sige, bueno, mga tugang, good morning. Ay, sandali, may reaction kita. Believe ako kay, iba ini. So, kanina to, Dr. Bulyeser a true doctor in principle and very independent doctor. Matagal ko na siyang narinig sa DCGB. Sige po, thank you. Salamat po, reactions natin. Good morning, Henry M. Totoo po yan. Nagduman ako sa sarong opisina kan gobyerno. Haluyon. Sinda makapagpaluwas kan dokumento. Dahil ko aram kung saan ang problema ninda. Dahil pa nakakaisip ki paagi. May pinggaranan digding opisina. Ayo mananggad po.
may mga arog mananggad ka na sitwasyon, mga tugang kang mga opisina kan gobyerno na dai masyado na nakakahatod ng tamang serbisyo sa mga kababayan ta. Iyo po, doyan tabi ngunyan man, mga tuoy, pasalamatan ko palan si Engineer Ibo. Yung man nang gusto ta kay Engineer Ibo, pag nagre-refer kita ki mga concerns, mga tugang sa problema, okay na daa. So kasubago ba ang aga sa programa tang anhapot? Pig paabot ta sa concern kan mga texter ta dyan sa may unibagang tinampo na sa likodan Ronald kang UST. Kasubago sa programa tang anhapot tabi sa DCGB. Igo dyan ki palaog duman sa kwan. Igo dyan ki Garilubak na hararom na nagkonsulti ng punag nagtuklap sa aspalto. Kasubago, na po lanta si Engineer Ibo. Kaya gusto ko man napasalamatan si Engineer Ibo. Kapag apodita, sabi niya, mga tugang, kasabagong mga 10 o'clock, pinadrahan ako ki pictures. Sulubak na pigreklamo kan mga kababayan ta, uto tabi, pig-ayos na. Salamat tabi sa City Engineering Office. Diba? Salamat tabi sa City Engineering. Oto po, inayos na ninda. Kaya tod pag uli ko, hilingon ko daw, gusto kong agihan, tangani na may experiencean kung di ako malubak. Pero okay na da. May pinadala akong picture tabi. Salamaton tabi sa... Actually, yung man ang magayon pag ang... Siyempre, pag mga inayaw ka sa gobyerno, di man ang gabos nagkakahiriling. Di man tabi nagkakariparo iyang gabos na mga bagay na iyan. Kaya puhan tabi na mag-feedback ang publiko para tabi dyan mga tugang mapakarahay ang sitwasyon. Diyan nga ni sa may pigtram na sangakan gobyerno, mapagalon mag-research, mga masungit pang empleyado. Tsaka baga. Dahil kung ngaranan forward ko naman sa kamidbid ko, mga masungiton mapagalon mag-research. Siguro, pagyaon ka baga sa gobyerno, saro dyan sa mga pinag-advokar. Yung pan may kinaraman mga tugang sa ugali, tangani na maging approachable kita sa mga sa babayan tabi pag-abot sa aruga na bagay. Ang problema sa tuya, dakulong kitang mga concerns sa pag malibog ang libong nin payo kan sarong empleyado paminsan dadara sa opisina pag may problema sa harong. Good morning, Henry. Yung lubak man po diyan sa arani sa may crispy king sa bita ararom na maibaman po ini sa lubak sarili sa ayo manangad pala pinarwad ko ini kasubago. Sige po ipahiling ko ha. Salamaton tabi sa texter ta. So text ini sa kuya kasabago pinarubad ko na ini. Sige po, salamaton ha. Pag ulos ko ngunya na 11, agihan ko po. Ilingog tapos picturean ko forward ko tabi kay Engineer Ibo. Ngunya na aldaw ha. Okay? O bueno, maparam na ako masunod na ang black yan? DNR DNR, alright. Yaw na so DNR. Yaw na si Madam. Maprograma ngunyan sa DNR. So mga magayon sa dinner baga mga magayon ng empleyado okay. So sa dinner magayon ng empleyado diyan sa magayon diyan si Madam na test open niya. Boda si Ma'am Ann Silawing ko. Yan. Pero halos kadaklan dyan mga magayon tabi sa DNR. Good morning, tabi sa Sendo Gabo. Salamat kan. Uni pa may reaksyon pang saro. Digdi ba sa bigaa crossing mga kanal open bagang siging agi kang kapitan? O sige po ipahiling talugod sa reporter tayo ni. Mga tugang, salamat kan sarong pagantabay. Thank you. Ini po ang lalaking hindi inuumaga sa programang Aramon Nyato. Sa pangaran po ni Mardela, Henry Maceda po. Goodbye, Marina po.